clínicas a hacerme el tratamiento de bruxismo. Me lo ha hecho el doctor Alejandro. Hemos tardado 5 o 10 minutos, no me ha dolido nada y me voy muy contenta. Las encontré después de una intensiva investigación en redes. Encontré esta que fue la que más me gustó y creo que fue una buena elección.